You know, this business of deleting our past must end. And this is a matter on which English Canada must start to learn from Quebec. Quebecers, and I'm saying this deliberately in English, do not apologize for their culture, their language, and their history. They celebrate it, and all Canadians should do the same. Vive le Québec! Vive la nation québécoise! Vive la nation québécoise! Les Québécois se battent pour préserver leur langue et leur culture. Mon père, qui a des origines canadiennes-françaises, me promettait que le Père Noël allait être plus généreux si j'étais capable de rédiger mes listes de souhaits en français. Mais malgré ça, j'avais perdu mon français pendant mon adolescence à Calgary, et je travaille chaque jour pour l'améliorer. C'est pour ça qu'Anna et moi sommes déterminés à parler français à nos enfants, à les envoyer à l'école en français. C'est aussi... Oui. C'est aussi pourquoi j'ai voté fièrement à la Chambre des communes pour une motion conservatrice pour reconnaître la grande nation québécoise. Et c'est pour ça que je serai toujours un allié du Québec, du peuple acadien et de tous les francophones à travers le pays. Un plus petit gouvernement central fera la place pour un plus grand Québec et des plus grands Québécois. What's worse?